Then I. T. Apple. W. Sitaw. Palakol. Spelling. P. Dayon. O, E. L. Dayon. E. Apple. Ano ko? Tala. T. T. Then O. Lak. L. Apol. Isda na po. S. I. Una I. Isda. Pero isda. Ako nga. Marang Tagalog sa isda mo. Sa corn. Corn. Mais. Sa mga ito. M. M. E. E. Apple. I. S. Kasada. Itlog. Ay, una. Man. Itloy mana? Itloy. Itlog. I. T. T. L. O. G. Mana? Masa? Potato. Puti. Ito. Potato. Isa. Ito na potato. Ito. Ito sa sides to. Malimot ka na. Patatas. Patatas. T-A? Ano? P. Nantado sa Google. Nasay ko. Tagalog sa potato. What is Tagalog in potato? Patata. Isa. Potato. What is Potato. In Tagalog. Patata. Patatas. Ano ang spelling? Patatas. Nalimot ka? T. E. T. Napao mangga. Spelling sa mangga? Nalimot. Mangga. What? M. M. A. N. G. Mangga. G pa yun. Duha ka G.
Manga. Then, apple. Baksa. Mana yung Tagalog? Saan nito ay? Baitang at seksyon. Ito yung seksyon. Section to eagle. Eagle mo? O eagle. E. E.